Sut mae'r tywydd heddiw? Sut mae'r tywydd heddiw? Ydy hi'n braf? Ydy hi'n braf? Neu ydy hi'n bwrw glaw? Ydy hi'n bwrw glaw? Yma, heddiw, mae hi'n boeth. Mae hi'n boeth yma, heddiw. Mae hi'n rhy boeth i wisgo jumper. Mae hi'n rhy boeth i wisgo jumper. Ond, dydy hi ddim yn heulog. Dydy hi ddim yn heulog. Ond, mae hi dal yn boeth. Mae hi dal yn boeth. Er bod yr haul ddim yn sgleinio, mae hi dal yn boeth. Mae hi dal yn boeth. Mae hi'n rhy boeth. Mae hi'n rhy boeth i wisgo jumper. Mae hi'n rhy boeth i wisgo jumper heddiw. Dwi ddim yn siŵr pa mor boeth ydy hi. Dwi ddim yn siŵr pa mor boeth ydy hi. Ella bod hi'n 22 gradd heddiw. Ella bod hi'n 22 gradd heddiw. Ydy hi'n bwrw glaw? Nag ydy. Dydy hi ddim yn bwrw glaw heddiw. Dydy hi ddim yn bwrw glaw heddiw. Ond, mae hi'n reit gymylog. Mae hi'n reit gymylog. A dwi'n meddwl y bydd hi yn bwrw glaw heno. Dwi'n meddwl y bydd hi yn bwrw glaw heno. Ella gawn ni storm heno. Ella gawn ni storm heno. Achos mae hi'n boeth ac yn gymylog. A mae gen i deimlad y cawn i storm heno. Dydy hi ddim yn wyntog, ond mae 'na awel fach. Dydy hi ddim yn wyntog, ond mae 'na awel fach. Mae'n neis cael awel fach ar diwrnod mor boeth. Mae hi'n neis cael awel fach ar ddiwrnod mor boeth. Sut mae'r tywydd efo chi? Sut mae'r tywydd efo chi heddiw? Ydy hi'n boeth? Ydy hi'n oer? Ydy hi'n wyntog? Neu ydy hi'n stormus? Sut mae'r tywydd efo chi heddiw?